Wou sidd Dir elo als als eng 27 järeg Fra, déi seet, ech giff dat wëlle maachen, mee ech brauch dat doten an dat dote bräicht ech. Wat bräicht Der do? Suen. Geld. Wat brauch ee fir ze Nee, so mer, wou misst dann, well Dir hutt jo virdru gesot, d'Investitioun giff ee jo nach maachen, wann de Revenu herno ging stëmmen. Also stëmmt jo op der Revenussäit eppes net. Muss een zwou Saache rechnen. Fir d'éischt Dat ganzt Kapital, wat investéiert ass, wat do steet, jiddwer normale Mënsch, dee Kapital huet, deen et iergendwou investéiert huet, esouguer den Här Mittal, sënn ech ganz sécher, dee rechent sech e Rendement aus, dee minimum bei 4, 5 Prozent läit. De Bauer, deen däerf dat scho guer net, well dat ass jo eppes, dat ass jo schrecklech, wann een dann e Rendement vun sengem eegene Kapital gären hätt. Mee wann Der deen emol virwech huelt, da bleift fir d'Aarbecht scho guer näischt méi. Da kënnt déi sozial Situatioun derbäi, datt eng 40 Stonne-Woch ass jo guer net dran, datt et minimum eng 60 bis 70 Stonne-Woch ass, da mat deene rise Paperassen, déi haut sinn, wou d'Leit och nach decouragéiert ginn. Also do misst, wat de Revenu ubelaangt, wesentlech méi erauskommen, wéi dat an deene leschte Jaren de Fall. Ech hunn déi grouss Hoffnung, datt et an der nächster Zäit elo, well et wierklech amgaang ass, dat Ganzt sech e bëssen ze dréien, datt et do wesentlech besser gëtt.